Hallelujah. Mayong gabi. Amen. Amen. Ang mayong gabi po sa ato ang mga viewers sa atong Facebook Live. So mag-aampo ila para sa pagsugod sa ato ang kalipahon karong gabi. Hallelujah. Our most precious Heavenly Father, Lord, thank you, Father God, for your goodness, Ginoo, love and kindness, O Diyos, and your faithfulness, Ginoo, sa matalo sa kanamo, Diyos. Lord, thank you, Father God, ikaw, Ginoo, mag-auban tunay, Father God, sa ako ang palibahon, Father God. Lord, salamat, Lord, sa protection, sa pusong na imong hatag ka na mo, Father God, na nakakamidalig sa imong balayang puanan, Father God. Lord, ikaw, Ginoo, manguna mo, Diyos, sa akong prayer meeting, Father God, karong gabi, Lord, na ikaw lamang, O Diyos, ang mga napasilugan, alagaran, Ginoo, pasalamatan sa among mga pinubuhi, Father God. And Lord, salamat, Lord, na ikaw magapuno sa matang kasing-kasing na mong Ginoo sa imong balaang presensya o ang imong balaang spirito, Ginoo, mag-auban karong gabi ka na mo, Father God. Lord, thank you, Lord, na kung duha o tulungan, Ginoo, ang nagkatilong diha sa imong ngalan. Lord, anaa ka, Ginoo, mag-auban sa matang usa ka na mo, Father God. Lord, thank you, Father God, sa grasya, Ginoo, na imong ginabubo sa matang usa. Salamat, Ginoo, sa kalipay, Ginoo, kalinaw na imong gihatag sa matang usa ka na mo, Father God. And Lord, we pray, Father God, sa among mga kaigsuunan, Ginoo, na padulong pa lang, Father God. Lord, we pray, Father God, na ikaw, Ginoo, mag-auban diha kanila, that they are safe and sound, Ginoo, mag-aabot o mag-join ka na mo karong gabi, Father God. And Lord, ikaw, Father God, magapatayon, mag-bless, Ginoo, sa among mga kaigsuunan, O Lord, na nag-tune in sa among Facebook Live tonight, Father God. Lord, among Diyos, acknowledge among mga kinabuhi, Father God, that apart from you, Ginoo, we cannot do nothing, Father. Apan, Lord, thank you, Lord, sa imong dakong gugma o sa imong grasya, O Diyos, na ang tanang imposible po ang alam ka na mo, posible lihakan mo, Father God. Lord, ikaw, Ginoo, mag-anoint sa matang usa. Lord, thank you, Father, na ikaw magatabon sa matang usa sa imong hanggiling tugo, na walay buhat, Ginoo, sa kaaway, Lord, ang mag-hinder, Ginoo, sa among mga pagdaig, lihakan mo, O Diyos, sa among mga pagpasalamat, lihakan mo, Father God. Lord, thank you, Lord, that you will fill us, Father God, of your most precious Holy Spirit, Father God. And Lord, thank you, Lord, na ikaw lamang, Ginong Jesus, ang ay namong pasilugan, alagaran o pasalamatan sa among mga kinabuhi, Father God. O kanintanan, Ginoo, amo, O Lord, pinabalik at tugog, upimaya, lihakan mo. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Hallelujah. Andam nurutang dahil sa aton mga Diyos. Amen. Amen. Hallelujah. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve.
When the music plays, all that stands away, and you simply come, longing just to breathe something that's a word that will bless your heart.
Hallelujah, Lord God. Hallelujah. Nothing will compare to your greatness, oh God. Nothing will compare to your loving kindness, Lord, in our lives. Hallelujah. And everything that has breath, praise your holy name, oh God. Hallelujah. We exalt you, Lord Jesus. Hallelujah. We magnify you, oh God, for all the things that you have done, for who you are, our Creator, our Redeemer, our Savior. Hallelujah. Hallelujah, Lord God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Hallelujah. For your moving, Lord, in our midst, oh God. Salamat, Ginoo, Lord God. Hallelujah. Lord, madayon ka magalihok, Ginoo, Lord God, sa among panibawon karon tubiuna, Lord God. Even sa among mga pag-ampo, Ginoo, Lord God. Ikaw, O Diyos, ang mapasibungan ng may maya, Ginoo, Lord God. Ikaw, Lord, mag-reveal of the Spirit sa mga tamaangan namin sa ampo, Lord God. Tonight, Father, we surrender our lives to sa iyong kamot, Lord God. Even, Lord, the words that we're going to utter, Lord God, as we come to thy presence, Lord, to pray, Lord God, and discussing the gospel, Lord God. Hallelujah. Lord, thank you, Father, for your moving in our midst, oh God. Hallelujah. Lord, you are free, Lord God, to work, Lord God, to move, Lord, to minister to us tonight, oh God. Lord, we trust everything to thy hands, oh Lord. This is our worship in Jesus' mighty name. Amen and amen. Sige, praise the Lord. Mayong gabi usab sa ataan tanan. Amen. No? So, para sa atoan na mga announcement, no, atong regular services every Wednesday, ang atoang midweek service, nagsugod daw ganasay si media sa gabi. No? Then, ang atong Friday prayer meeting, o karon ni siya, nagsugod ta og ganasay si media sa gabi. No? So, kung natin mga prayer concerns, no, pwede nato itap mga atoang mga leaders, no, or pwede nato chat sa atoan na group chat, no, kung pili man siya confidential, no, para masali sa matag personal prayer, no, sa matag kaigsuunan, no, and ato ang Sunday morning service will start at 9 a.m. Then ang ato ang Sunday evening service through online, makikonekta sa atong headquarters. Pwede ka mo ato sa YouTube at type anmgc.org. Makita nato dito ang live broadcast. So, mauto atong i-click para maka-join ka, no? So, para sa other announcement, this coming Sunday, no, September 21 will be our Senior Pastors Appreciation, no? So, natayuwa ka Senior Pastor, no? Ako ang Professor Samuel Dongkor, ang inyahang wife, no? Si Dr. Rose Dongkor, no? So, sila kato mga Senior Pastor, at sila i-honor, no, this coming Sunday, no, pwede ta mag-prepare sa itong mga monetary offering para nga kanila, no. So, September, karong Sunday na siya, September 21, no. And for other announcement pag yun, no, ang ato ang upcoming Believers Retreat, no, will start at October 19, no, alas 6 sa gabi, no, o hangtod October 21, no, kana ang atoan na Believers Retreat, no. So, kani siya nabuluhaton, no, pag-in-house tanan nga mag-participate, no. So, dili ta mangulit dito tatanan, no, o let us prepare, no, ato ang mga tagipusoon ani, no, kung ato ang ato ang mga kauban mo diay nato, no, nga kanang wala pa nakapalista, no, pwede nato sila encourage, no, na mag-join ani na buluhaton, no. So ano na siya, free accommodation and foods, no. So ang ato nang dalaon kay ato mga kaugalingon, no, ato ang mga personal necessities, no. So kani siya i-help din siya sa Sunny Point, dito sa may no? So, wala, possible po mga itong, during ani na buluhaton, no, walay cellphone, no? So, inform daan nato ang family, no, nga, basin dili kung makontak ani na panahon na time, no? Kay, we will commune, no, to the Lord, no? So, October 22 to 26
this will be our international convention. No? So, it will be held no, sa Soto Grande Hotel. No? So, kani siya, pud na buluhato, no? Amo nang emphasize ko doon na sa Sunday, kaning week, no, dito tamo, we will have our Sunday service, no, dito sa Soto Grande na, no. So, kaya dili ang service October 26, no, dili dito sa Soto Grande Hotel ang ato ang Sunday morning service, no. So, we encourage everyone nung i-note, no, ato ang mga buluhan doon, no, para dili ta ma-miss, no. So, kaya lang ato ang mga announcement, no. So, let us continue to pray, no, isali na to sa prayer po nato karon ng gabi yung ato ang University Trade o ang ato na international convention, no. So, kanilang ato mga announcement, no. So, dili na ako na ngayon, let us start, no, ato mga pag-ampo karong gabi una, no, to lead us. Let us welcome here in our pulpit our dear guest and favored, no, Sister Sarah J. Palamos. Thank you, Sister Lee. No, nalay ko lang Ginoo sa atong mga kinabuhi. So, pauman nini ang ato ang adlaw sa ato ang corporate prayer, mga kaigsunan. So, akong invite no ang ato ang mga kaigsunan na nag-tune in sa atong Facebook Live tonight to join us sa ato ang prayer meeting tonight. So, sa atong mga kaigsunan, mangita kita o place no na kita makaampo diha sa ato ang buhi ng Diyos. O ang atong pattern sa atong pag-ampo, makitaan sa Matthew 6 verse 9 to 13. So, magasugod kita sa ato mga pag-ampo. Hallelujah. Apa babahaya su karayahanda siya rasua, arayahanda si karayahaya su kalalahaya siya babahaya. Our Father in heaven, hallelujah. Lord, thank you, Father God, for your goodness, Ginoo, loving kindness, and your faithfulness, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord. Hallelujah, sa imong pagkamaayo ka na mo, Father God. Lord, salamat, Lord, sa imong dakong gugma, Ginoo, na imong gihatag sa matag usa ka na mo, Father God. And Lord, karong gabi, Ginoo, ikaw o Diyos, mag-auban, Ginoo, sa among mga prayer meeting, Father God, sa among mga pag-ampo, O Diyos. Lord, thank you, Father, na ikaw lamang, Ginoo, ang ay napasinugyan, alagaran o pasalamatan, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. And Lord, thank you, Lord, na ikaw, Ginoo, magapuno sa matag usa ka namo karon, Father God. Punoan kami, Ginoo, sa imong balaang presensya, Ginoo. We pray, Father, ikaw, Ginoo, magapuno sa among mga kasing-kasing, Lord. Ikaw, Ginoo, hallelujah, magahino sa among mga kasing-kasing karong gabi, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, thank you, Father God. Hallelujah. O Lord, sa imong pagkamaayo ka na mo, Father God. Lord, thank you for everything that you have done ka na mo, Ginoo, ng karong gabi, Ginoo. Ikaw lamang, O Diyos, ang ay napasilugan, alagaran, o pasalamatan sa among mga kinabuhi, Father God. And Lord, thank you, Lord, na imong ipadala ang imong bugtong na anak na si Jesus, O Lord, na kami, Ginoo, hallelujah. Lord, imong ginuwas, Ginoo, hallelujah. Lord, thank you, Father God, hallelujah, sa imong pagsunod sa kabubuton sa amahan na nasa langit, Ginoo, o imong giantos ang tanang mga kasakit, Ginoo, na ilang gibuhat diha kanimo, O Dios. O ikaw, Ginoong Jesus, ilang gilangsang diha sa krus, Ginoo. Lord, thank you, Lord, hallelujah, sa imong binilhing dugo, Ginoo, na mao, O Dios, nag-agas, Ginoo, o naghatag, Ginoo, kahiluan sa matag usa, naghatag o kagawasan sa matag usa kanamo, Father God. And Lord, salamat, Lord, sa imong dakong gugma kanamo, Lord, sa imong kaluoy, Ginoo, na imong gibuo sa matag usa kanamo, Father God. Lord,
salamat, Lord, hallelujah, that without you in our lives, we cannot do nothing, Father God. And Lord, thank you, Lord, hallelujah, na ikaw, Ginoo, gilangsang diha sa krus, Ginoo, o namatay, o nabanhaw sa ikatulong adlaw. Lord, imong gibabilin ang imong balaang espiritu na magauban sa matag usa ka namo, O Lord. Thank you, Holy Spirit, na ikaw magapuno sa among mga kasing-kasing karong gabi, O Lord. Thank you, Holy Spirit, that you are our great comforter sa among mga kinabuhi. Thank you, Holy Spirit, that you are our great helper sa among mga kinabuhi, O Lord. And thank you, Holy Spirit, that you are our great teacher sa among mga kinabuhi. That you are our partner, hallelujah, sa among mga paglakaw, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, thank you, Lord, hallelujah, sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi, Father, na ikaw lamang, Ginoo, angay na pasilugan, alagaran, o pasalamatan, O Diyos. And Lord, thank you, Father God, na ikaw, Ginoo, ang among Jehovah Jireh sa among mga kinabuhi, Lord, na ikaw, O Diyos, ang nagmatalo sa namo, Father God. Lord, among ina-acknowledge sa among mga kinabuhi, that without you in our lives, Ginoo, we cannot do nothing, Father God. Apan salamat, Lord, na pinaagi diha sa imong pagkamatarong, Ginoo. Lord, we are become righteous, Ginoo, diha sa atubangan sa Amahan, O Lord. Thank you, Lord Jesus, that you are our mediator to our Father. Thank you, Lord Jesus, hallelujah. Arasikariakanda suwag, sikarayakanda sukarayakaya, arasikariakanda sukalalakaya, ariyakanda, O Diyos. Lord, thank you, Lord, na ikaw, Ginoo, ang amang Jehovah Makader sa amang mga kinabuhi, na nagapadayon, Lord, na nagasanctify ka namo, Lord, in our body, soul, and spirit, Father God. Lord, salamat, Lord, sa paghilo, Ginoo, Lord, sa matag-usa ka namo, Father. Thank you, Lord, na kami, Lord, magalakaw, O Diyos, na balaan, O Lord, himpit o sakto, Ginoo, diha sa imong atubangan, O Diyos. And Lord, salamat, Lord, na ikaw magapadayon, Ginoo, magahilo ka namo, Lord, magabago sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, thank you, Lord, for the transformation, Ginoo, from glory to glory, Ginoo, imong baguho na among kinabuhi into your likeness, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will sanctify us, Ginoo, sanctify our eyes, Ginoo, sanctify our mouth, Ginoo, sanctify our ears, Father God, sanctify, Ginoo, our hands, Ginoo, sa name of Jesus. Lord, sanctify our soul and our spirit, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw magkapadayon, magahilo ka namo, Father, in the name of Jesus. Thank you, Lord, hallelujah, na pinaagi sa imong balaang dugo, Lord. Kami, Lord, imo nang hiluang, Ginoo, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, O Diyos, na ikaw, Ginoo, ang among Jehovah Shammah sa among mga kinabuhi, that you are there, Ginoo, na nagauban ka namo, Father God. Lord, thank you, Lord, that you never leave us nor forsake us, Father God. Thank you, Lord, that you are the same God, Father God, yesterday, today, and forevermore sa among mga kinabuhi, O Lord, na naa ka, Ginoo, nagauban sa matag usa ka namo, Father God, that you are with us, Ginoo, and nothing will against us, Father God. Thank you, Lord, na naa ka, Ginoo, sa among mga giliran, Ginoo, sa among mga likuran, sa among unahan, sa kaitasan, O Diyos. Lord, salamat, Lord, sa imong pag-uban ka namo, Father God, hallelujah, in season or out of season, Ginoo, sa among mga kinabuhi. You are there, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na sa among mga paglakaw, Ginoo. Lord, we will walk, Father God, victoriously, Father God, kay tungkol anaa ka, Ginoo, na nagauban sa matag usa ka namo, Lord, na wala mi angay ka hadlok, Ginoo, kabalatahan, O Diyos, because you are with us, Ginoo, and you are a big God sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, thank you, Lord Jesus. Hallelujah, O Lord, that you are bigger than, Father God, and everything we know aning kalibutan, Father God. Thank you, Lord. Hallelujah. Sikarayakanda suwa, arayakanda sikarayakaya sukarayakanda, sikarayakanda sukarayakaya siya suwa. Hallelujah, O Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, na ikaw, Ginoo, among Jehovah Shalom sa among mga kinabuhi, that you are our peace, Ginoo, na nagahatag o kalinaw ka namo, na dili mahatag aning kalibutan, Ginoo. Lord, salamat, Lord, for the peace and sound of mind imong gihatag sa matag usa ka namo, Father, na wala mi angay kabalakahan, Ginoo, because we are secured, Father God,
into your hands, Ginoo. Thank you, Lord, hallelujah, sa kalinaw na imong gihatag ka namo, Lord, na wala ni angay, ikaworry, Father God, because everything, Ginoo, is in control diha sa imong kinabuhi, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Diyos, magapadayon, Ginoo, magahatag o kalinaw, Ginoo, sa imong mga kaanakan, Father God. Lord, among ginataas diha kanimo, Lord, ang kinabuhi, Lord, ni Easy prayer balon, Father God. Lord, salamat, Lord, sa kalinaw na imong ihatag diha kaniya, Father God, na walay buhat sa kaaway, O Diyos, magkakaaway sa kalinaw na naa diha kaniya, O Lord. Thank you, Lord, na ikaw magapatayon, magakomfort diha kaniya, O Lord, sa iyang kasing-kasing, O Lord. Hallelujah, Lord, thank you, Lord, hallelujah, na walay buhat sa kaaway, Ginoo, hallelujah. Lord, ang magatanong mo, Lord, dili maayong pangulahuna, diha sa niya, Father God. Salamat, Lord, with a peace and sound of mind na imong gihatag diha kaniya, Father God. And thank you, Lord, sa imong dakong paghigugma diha kaniya, O Diyos, in the name of Jesus. And Lord, thank you, Father, among ginataas diha kanimo, Lord, ang kinabuhi, Lord, ni Sister Chantel Grace Cabual, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah. Lord, sa wisdom na imong ihatag diha kaniya, O Lord, langitong kaalam na gikan diha kanimo, O Diyos. Lord, salamat, Lord, sa imong pag-comfort diha sa iyang kasing-kasing, Ginoo, na kung unsa man, Lord, ang mga kabagoton diha kaniya, Lord. Lord, salamat, Lord, na ikaw maghahatag, Ginoo, o assurance diha kaniya, kalinaw, O Lord, na wa siya'y angay o dalatahan, Father God, because you are in control diha sa iyang kinabuhi, Father God. Lord, thank you, Lord, that you will continue to bless the work of your hands, Ginoo, na dili, Ginoo, pinaagi lamang sa iyang puso, apan diha kanimo, O Diyos, ikaw, Lord, mag-sustain diha kaniya, Father God, that everything, Father God, will be prepared and everything, Father God, will be always, according to your will, Father, in the name of Jesus. Lord, salamat, Lord, for the creative mind na imong ihatag diha kaniya, O Diyos, na siya, Lord, magamit, sa mga pinasahit na mga pamahaling, Ginoo. Lord, thank you, Father, hallelujah, na ikaw, O Diyos, mag-auban diha kaniya. Bless the work of his hands, Ginoo. Bless, Ginoo, hallelujah, ang iyang mga plano, Father God. Bless, Ginoo, hallelujah, kung unsa man, Ginoo, ang mga butang, O Lord, hallelujah, na naariha kaniya, O Diyos. Lord, salamat, Lord, sa kalinaw na imong gihatag diha kaniya, Lord. Healthy mind, Ginoo, healthy body, O Diyos. Thank you, Lord, hallelujah, that no form of weapons of enemy shall prosper diha kaniya, Father, even Lord, nakadisturb sa iyang kalinaw, O Diyos, in the name of Jesus Christ. And Lord, thank you, Father God, na ikaw, Ginoo, magkapadayon, O Lord, maghahatag o puso, Ginoo, kay Sister Madel, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw magkapadayon, Lord, magalinyo sa iyang puso, Lord, maghahatag ng inyong kaalam diha kaniya, Father God. Lord, as she continue to delight herself diha kanimo, O Diyos, Lord, you will grant the desires iyang kasing-kasing. Kung ikaw, Ginoong Jesus, nakakita kung unsa, Ginoo, iyang mga panginahanglan, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na wala siya angay, ikaw, worry, Ginoo, sa iyang kaumaon, O Lord, even sa iyang kinabuhi, because she is secure into your hands, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na ikaw magkapadayon, Ginoo, magka-provide sa iyang panginahanglan, even Lord, sa iyang tibok pamilya, Ginoo, in the name of Jesus. Hallelujah, O Lord. Habababahaya, sukaraya, haya, sikaraya, handa, arasuka bababahaya, suwa, araya, haya, sikaraya, handa, sukaraya, haya, sikaraya, handa. Hallelujah, O Lord. Lord, thank you, Father, na ikaw, O Diyos, ang among Jehovah Rafa, sa among makinabuhi, Lord, that you are a great healer sa among makinabuhi, O Lord. Thank you, Lord, for healing us, Father God, hallelujah, in our body, soul, and spirit, Father God. And thank you, Lord, hallelujah, na pinaagi diha sa imong paglangsang sa krus, Ginoo, ang imong binilhing dugo, Father God, hallelujah, all the strife, Ginoo, na imong nadawat, Ginoo. Lord, we are already healed, Father, in the name of Jesus Christ. Lord, salamat, Lord, sa pag-ayong ka na mo, Father God, that no sickness, Ginoo, diseases, Ginoo, will take over our healthy body, Ginoo. Hallelujah, O Lord. Lord, walay buhat sa kaaway, Ginoo.
Ginoo. Hallelujah. O ang magakawat, Ginoo. Hallelujah. Sa among pagigugma, diha kanimo, Lord. Even, Lord, in the broken heart, Ginoo. Lord, salamat, Lord, that you will reconcile, Father God, and every heartache, Ginoo, and every relationship, Ginoo, in the name of Jesus Christ. And Lord, among kinataas diha kanimo, O Diyos, ang among mga kaisunan, Father God, hallelujah, Lord, na nag-aampo, diha kanimo, Lord, complete na kaayuhan, Father God. Lord, among kinataas diha kanimo, Lord, si Brother Leonidas Doro, Father God. Thank you, Lord, na ikaw, Lord, mag-aari diha kaniya, Father God, that you are bigger than, Father God, sa iyang bone cancer, Father. Lord, walay imposible diha kanimo, Father, in the name of Jesus, O Lord, na ikaw, Lord, mag-aayon diha kaniya, Ginoo, in the name of Jesus. Salamat, Lord, sa kusog na imong ginahatag diha kaniya, Father God, na pinaagi sa iyang pagtuo diha kanimo, Lord. Lord, siya, Lord, imong pag-aayuhon, O Diyos, in the name of Jesus Christ. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-aayon, Ginoo, kay Sister Isma Eleta Comprimidio. Oh Lord, Lord, you are bigger than, Father God, hallelujah, sa iyang breast cancer, Father God. Lord, thank you, Father, na ikaw, O Diyos, mag-aayon diha kaniya. O nothing is impossible diha kanimo, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-restore, mag-renew, Father God, hallelujah, and every organs, na naa diha kaniya, Father God, especially sa iyang breast, Father God. Lord, thank you, Lord, for healing, Ginoo. Let your healing touch will be upon to them, Father God, in the name of Jesus Christ. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-aayong, Ginoo, kay Lola Maggie Borsales, O Diyos. Salamat, Lord, sa kusog na imong ginahatag diha kaniya, O Lord, na ikaw magkahatag o kalikod, kabaskog diha kaniya, Lord, physically, O Diyos, in the name of Jesus Christ. Lord, thank you, Lord, na ikaw mag-aayong kay Ashia A. Special, Father God. Thank you, Lord, sa imong dakong pabor, Ginoo, mag-auban diha kaniya, Father God. Let your will be done diha sa iyang kinabuhi. And thank you, Lord, for the fast healing and fast recovery diha kanimo, O Lord. Thank you, Lord, na walay imposible diha kanimo, Father God, na kung unsa man, Ginoo, hallelujah, Lord, ang prognosis, Ginoo, sa mga physician diha kaniya, O Lord, unsa man, Lord, ang mga advice diha kaniya, O Lord, Lord, in the name of Jesus, that you are greater than them, Father God, na ikaw, Lord, ang iyang great decision na magabuhi sa iyang bukuran, Ginoo, in the name of Jesus Christ. Lord, ikaw, Ginoo, mag-restore, Ginoo, imong ipakita diha kaniya, O Lord, ang mga milagrosong butang diha sa kinabuhi ni Aya, Ginoo, kauban sa iyang pamilya, O Diyos. Salamat, Lord, for the provision diha sa iyang kinabuhi, Lord, even, Lord, hallelujah, Lord, ang ilang mga aftercare diha kay Aya, O Diyos. Salamat, Lord, na ikaw mag-provide ani, Ginoo, in the name of Jesus Christ. Lord, thank you, Father, hallelujah, na ikaw, Ginoo, hallelujah, mag-aayo, O Lord, kay Barry Antoy, Ginoo. Lord, ikaw, O Diyos, mag-normal, Ginoo, sa iyang blood pressure, O Diyos, na kung unsa man, Ginoo, ang hinugdan, Ginoo, hallelujah, Lord, na wala nagababa ang iyang normal beat, ang iyang BP, Father God. Lord, we pray, Father, na ikaw, Lord, mag-aayon diha kaniya, O Lord, na kung unsa man, Lord, ang mga rason, Ginoo, na siya, Lord, makabati o panic attack in the name of Jesus, O Lord. Lord, kani, Ginoo, imong tanggalon diha kaniya, that you are greater than, Ginoo, hallelujah, diha sa iyang pangunahuna, Ginoo, even sa iyang mga worries, Ginoo, that can lead, Father God, hallelujah, sa pagtaas sa iyang blood pressure, Father, even, Lord, sa pag-overthink niya, Ginoo, na wala siya ang ay kabalakahan, Ginoo, sa ikaw, Lord, ang iyang great decision na mag-aayon diha kaniya, Lord, inside and out, Ginoo, in the name of Jesus, that you will normal everything diha kaniya, O Lord, gikan sa iyang blood pressure, Ginoo, gikan sa iyang cholesterol, O Lord, gikan, Ginoo, hallelujah, sa iyang uric acid, Ginoo, in the name of Jesus, that you will cleanse, Father, that everything, Ginoo, na naadiha kaniya inside His body, Father. O salamat, Lord, for the complete na kaayuhan diha kaniya, Father God, na ikaw makahatag o kang ikong kaalam diha kaniya, Father God, for the healthy lifestyle diha sa iyang kinabuhi, Father, in the name of Jesus. Hallelujah, O Lord. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, Ginoo, magabadayon, Ginoo, mag-reconcile, Ginoo, hallelujah, sa relationship nila ni Sister Gillette
God, ni Brother Glenn Jr., Ginoo. Lord, ikaw, Ginoo, na sayo diha, Ginoo, kung unsa man, Lord, ang mga pain, heartaches sa ilang magsingkasing, Lord, misunderstanding, Father. But, Lord, walay imposible diha kanimo, O Lord, ikaw, O Diyos, makahikap sa ilang magsingkasing na magtigbabaw, Ginoo, ang paglibugma, Ginoo, that you will bind them with your one love, Father, in the name of Jesus Christ. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, Ginoo, mag-heal, Ginoo, in their broken hearts, Ginoo, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, mag-aayo, Lord, maghahatag kung maayong panglawas, Ginoo, kay Sister Victoria Doro, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, for the good health, Ginoo, hallelujah, O Lord, strength, Ginoo, diha kaniya, kabaskog, diha kaniya, Father God, that no sickness, Father God, diseases, Lord, will be take over her healthy body, Ginoo, na ikaw, Lord, magahatag o kusog diha kaniya, Father, in the name of Jesus Christ. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Ginoo, hallelujah, magapadayon, Ginoo, mag-bless siya sa kinabuhi ni Sister Jelen, Ginoo, Lord, Father God. Lord, salamat, Lord, for the healthy pregnancy diha kaniya, Lord, for the healthy development, Ginoo, kay baby sa iyang tummy, Ginoo. Lord, salamat, Lord, for the blessing diha sa iyang kinabuhi, for the new, Father God, bundle of joy diha sa ilang family, Ginoo. Lord, thank you, Father, na ikaw, Lord, ang great decision, Lord, the great OB, Ginoo, ni Sister Jelen, Ginoo, na ikaw, Ginoo, maghahatag o Lord, ka ng good health diha kaniya, Lord, mag-restore, mag-renew sa iyang puso, Father God, in the name of Jesus, O Lord. Thank you, Lord, for the healthy pregnancy, Lord, that no complication, Ginoo. Hallelujah, O Lord, ang uban diha kaniya, Lord, sa iyang pagbuntis, O Diyos, in the name of Jesus. Hallelujah, O Lord. Thank you, Lord, na ikaw magpapadayon, mag-provide sa ilang panginahanglan, Ginoo. Thank you, Lord, hallelujah, na ikaw, Ginoo, magpapadala, mag-bless, Ginoo, sa buhat sa iyang mga kamot, Father God. Even, Lord, ang iyang online work, Ginoo. Thank you, Lord, hallelujah, na ikaw magpapadala, daghang mga clients diha kaniya, daghang mga customer, Father, in the name of Jesus Christ. Lord, salamat, Lord, for the provision diha sa iyang kinabuhi. Thank you, Lord, hallelujah, for complete healing diha kaniya, Lord. Nanalo ng kalinaw, kalipay diha sa kinabuhi ni Sister Jelen, Ginoo. Naalay ang provision diha sa iyang kinabuhi, that you will provide, supply everything diha kaniya, Lord, according to your riches in glory, in the name of Jesus. Hallelujah, O Lord. And Lord, among ginataas diha kanimo, Lord, ang kinabuhi ni Christine, Father God, Lord, Kasin, O Lord, ni Sister Karen, Ginoo. Lord, thank you, Lord, for the complete healing diha kaniya and fast recovery diha kaniya, O Diyos. Lord, salamat, Lord, na ikaw magapadayon, Ginoo, magahatag o complete na kayuhan diha kaniya, Lord. Even, Lord, ang iyang aftercare, Ginoo, sa iyang post-operation surgery sa iyang brain, Ginoo. Lord, thank you, Lord, na ikaw mag-provide, Ginoo, sa kananyang mga panginahanglan, Ginoo. Even, Lord, sa mga medicine, Ginoo, hallelujah, na ikaw mag-provide every, Ginoo. And thank you, Lord, hallelujah, for the success, Ginoo, sa iyang brain operation, Father, that no complication, Ginoo, ang nai-arise, Ginoo, kay tungod anak ka, Ginoo, hallelujah. Lord, na great decision diha kaniya, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw magpapadayon, Ginoo, maghahigap sa iyang kasing-kasing, Ginoo, na iyong ibalik, Ginoo, ang iyang gugma diha kanimo, O Diyos, na siya, Lord, magamit nimo, Ginoo, for expansion of your territory and your kingdom, Father. Let your spirit of fire, Ginoo, hallelujah, mag-burn diha kaniya, O Diyos, in the name of Jesus, hallelujah, O Lord. And Lord, thank you, Father, na ikaw, Ginoo, mag-aayo diha, Lord, kay Wayne Baldor, Ginoo. Lord, ikaw, Ginoo, nasayo, Ginoo, kung man, Ginoo, ang right medicine, Ginoo, right, Ginoo, na operation na ikanda diha kaniya, Father God. Let your will be done diha sa kinabuhi ni Wayne Baldor, Ginoo, na ikaw, O Diyos, hallelujah,
Lord, ang imong kabubuton ng matuman, Father God, kung imo kaning i-allow ka sa iyang kinabuhi, Lord, ang kidney transplant, Father God, Lord, let your will be done diha kaniya, na ikaw, Lord, mag-provide, Ginoo, sa tanang mga panglahanglan, Ginoo, even, Lord, maghahatag, Ginoo, maayong panglawas diha kaniya, Father God, na naa, Lord, ang success, Ginoo, sa iyang kidney transplant, Father. Lord, walay imposible diha kanimo, O Lord, na ikaw, O Lord, ang ilang great decision, Ginoo, na mag-aayo diha kanila, O Lord, na ikaw, O Lord, hallelujah, Lord, maghahatag, Ginoo, complete na kaayuhan, Father God, na walay imposible diha kanimo, O Diyos, in the name of Jesus. Hallelujah. Sikarayahan la suwa. Ababahaya sukarayahan la sikarayahaya suwa. Alalahaya sikarayahan la siya. Hallelujah. Siya babahaya. Lord, thank you, Lord, that you are the great physician, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father, the great healer sa namo, Father God. Hallelujah. The miracle working God sa among mga kinabuhi, Father, that we will continue to walk, Father God. Hallelujah. Not by our sight, but through our faith, diha kanimo, na walay imposible diha kanimo, O Diyos, na ikaw, Lord, ang among great decision na mag-aayong kanamo, Father God, in our body, soul, and spirit, Father God. Lord, dalaykon ka, Ginoo, sa among mga kinabuhi, O Diyos, in the name of Jesus. Hallelujah. Suwa, arayahanda, sikarayahanda, sukarayahaya. Hallelujah, O Lord. Thank you, Lord, na ikaw, O Diyos, ang among Jehovah Jireh sa among kinabuhi. That your provision, Ginoo, shall be seen, Ginoo, in all areas sa among mga kinabuhi, O Diyos. Ikaw, Ginoo, nakakita kung unsa, O Diyos, ang kananamong mga pangyahanglan, Father. And salamat, Lord, sa imong pag-provide, Ginoo, pag-supply, pag-sustain sa kananamong mga pangyahanglan according to your riches in glory, O Lord. Na wala ni angay, ikahadlok, Father God. Apan kami, Ginoo, magpapasalamat diha kanimo, O Diyos. Hallelujah, for all the blessing na naa kanamo, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will supply everything, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord. Even, Lord, ang among mga daily needs, Ginoo, sa among panimalay. Thank you, Lord, for the provision, Ginoo, for the food, Ginoo, sa among mga table, Ginoo. Thank you, Lord, na ikaw nag-sustain sa among mga financial needs, Ginoo, sa among mga monthly bills, Ginoo. Thank you, Lord, na ikaw, Lord, nag-provide ani, Ginoo. Thank you, Lord, sa mga panginahanglan sa mga student, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na ikaw, Ginoo, nag-provide ani, Ginoo, sa ilang mga allowances, Ginoo, sa ilang mga projects sa school, ang ilang mga tuitions, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw magpapatayon, mag-provide sa among mga panginahanglan, even sa among mga kaisuunan, na naay mga business, Ginoo, na ikaw, Lord, mag-provide, Ginoo, magpapadala ng clients, customer, diha kanila, Lord, na imong palambungon ang ilang mga business, Ginoo, in the name of Jesus Christ. Lord, salamat, Lord, that you will continue to bless all our resources, Ginoo, gikan sa among mga crops, Ginoo, sa among mga kahiyupan, Ginoo, na nalod ang bountiful harvest, Ginoo, in season and out of season, that you will multiply, Ginoo, and everything, Ginoo, sa tanang mga resources namo, Father God. And Lord, salamat, Lord, na ikaw magatulo sa among mga kasing-kasi na kami, Ginoo, maging mahinatagong, Ginoo, sa tanang butang, Ginoo, na nalod ang kalipay, Ginoo, hallelujah, kanamo, Lord, na magabalik, Ginoo, sa among ikapulo, diha kanimo, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, Lord, maghahatag ng ito, kaalam ka na mo how to manage all our finances, Ginoo, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Lord, na ikaw magpapadayon, Ginoo, mag-provide sa ilang mga panginahanglan, Lord, kay Brother Bong Caliso, Ginoo. Thank you, Lord, sa dakong pabor, Ginoo, na gikan diha kanimo, O Diyos, gikan, O Lord, sa iyang schooling, Father God, hallelujah, Lord, sa Korean language, Father God, Lord, that your favor will be upon to him, Father God, in the name of Jesus. Na ikaw, Lord, maghahatag o dakong pabor, lang itong kaalam diha kaniya, Father God, in the name of Jesus, O Lord, as he continue, Father God, to delight himself diha kanimo, Lord. Lord, you will grant the desires sa iyang kasing-kasing, Father, that you will bless all his plans, Ginoo. You will bless the work of his hands,
hands, Ginoo, na ikaw Lord mga-provide diha kaniya, Father God, sa iyang panginahanglan, Ginoo, kauban sa iyang pamilya, Father God, in the name of Jesus. Lord, thank you, Father, na ikaw, Ginoo, hallelujah, Lord, maghahatag ng iklong kaalam, Father God, diha sa anak ni Ma'am Mayet, Ginoo, sa pag-take sa iyang left exam, Ginoo. Let your will be done diha kaniya, O Lord, o ang imong dakong pabor, mag-auban diha kaniya, o ang lamitong kaalam nimo, O Diyos, mag-auban diha kaniya, during, Ginoo, sa pag-take niya left exam niya, Ginoo. Lord, ikaw mag-auban diha kaniya, O Diyos, in the name of Jesus, O Lord, na siya, Ginoo, makasalit diha kanimo, O Lord, that He will trust you, Father God, and she will not lean on, Father God, in all understanding, Father, apan siya, Ginoo, makasalit diha kanimo, Ginoo. Thank you, Lord, hallelujah, na kani, Ginoo, ikaw, Lord, magapanimuhat, Father God, and we declare, Father God, na siya, Ginoo, will be a left passer, Ginoo, in the name of Jesus, hallelujah. Sikaraya kaya, araya kanda suwa siya, araya kanda sikaraya kaya, sukaraya kaya. Thank you, Lord, for all the blessing for your people, Father God. Thank you, Lord, na ikaw, Lord, mag-auban sa matapusan ang imong dakong pabor, Ginoo, mag-auban ka namo, Father. Thank you, Lord, for the great provision sa among makinabuhi, that nothing is lacking and missing, Father. Thank you, Lord, that you are on time of everything ka namo, Father God. Even, Lord, hallelujah, Lord, ang among lot and building church, Ginoo. Lord, thank you, Lord, that you will provide, Ginoo. Hallelujah, Lord, ang mga panghanglan, Ginoo, sa imong simbahan, Ginoo. Even, Lord, ang among desire, Ginoo. Hallelujah, Lord, na makatukol ng simbahan. Lord, let your will be done, na ikaw, O Diyos, nakakita kung unsa ang panginahanglan sa imong mga katawhan, O Diyos, in the name of Jesus. Hallelujah, O Lord. And Lord, thank you, Father, na ikaw, O Diyos, ang among Jehovah Nisi sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, that you are our banner, Ginoo, sa among kinabuhi, na ngay namong pasidunggan, alagaran, ng pasalamatan, O Diyos. Salamat, Lord, sa mga kalaugan, Ginoo, sa among mga kamot, Father God, na ikaw lamang, Ginoo, ang angay na pasidunggan, Ginoo. Lord, wala mi angay, ikaangkol, Ginoo. Wala mi angay, ika-credit, Ginoo, kay tungod ikaw, Ginoo, nagpanimuhat, ani, Ginoo. Salamat, Lord, sa grasya o kusog na imong gihatag, that we can do all things, Father God. Pinaagi sa imong kusog, Ginoo, na imong ihatag sa matag usa, O Lord. And we are more than conquerors, Father God, in all things sa among kinabuhi, O Lord. Pinaagi sa imong dakong gugma kanamo, O Diyos. And Lord, thank you, Father, that you will bless, Ginoo, hallelujah, ang among upcoming believers retreat, Ginoo. Lord, thank you, Lord, hallelujah, that you will bless, Ginoo, all the preparation, Ginoo, that it will be success, Ginoo, kay tungod kani, Lord, for your kingdom's glory and honor, O Lord. Lord, wala mi angay kabalakahan, Ginoo, because we are workers, Ginoo, o ikaw, Ginoo, magapalimuhat sa tanan, Ginoo, that will be according to your will, according to your orders, Ginoo, according to your preparation, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, we pray, Father God, hallelujah, Lord, nadaghan, Ginoo, ang mga attendees, Ginoo, na mag-aatin sa believers retreat, Ginoo. Lord, ikapang nila makasing-kasing, O Lord, tagay kabukaton, Ginoo, na kaninoy tagaan nila takong banyo diha sa ilang kinabuhi, that they will seek you first, Ginoo, your righteousness and your kingdom, Ginoo, and all things will be added diha sa ilang mga kinabuhi, Father God. Salamat, Lord, sa dakong pabor na imong gihatag diha kanila, even Lord, sa ilang mga trabaho, Ginoo, na walay mga butang, Ginoo, na magababag, Ginoo, even Lord, mga rason, Ginoo, na dili sila, Ginoo, makaatin sa believers retreat, Father God. Lord, bless, Lord, hallelujah, all the organizer, Ginoo, all the facilitator, all the leaders, Ginoo, in the name of Jesus, all the speakers, Ginoo, na imong pagamiton, Father God, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Lord, for the success sa among international convention, Ginoo, in the name of Jesus. Thank you, Lord, for the favor that comes from you, Ginoo. And thank you, Lord, na ikaw, O Diyos, maghahanay sa tanang preparation, Ginoo. Thank you, Lord, hallelujah, for warm delegates, Ginoo, na imong ipadala, Ginoo, na kani, Lord, it will be a breakthrough, Ginoo. It
will be a great opportunity sa imong makalakan, Father God. Salamat, Lord, sa imong paghanay, Ginoo. Gikan, Ginoo, sa simpleng butang, gikan sa gamay na butang, O Lord. Lord, salamat, Lord, na ikaw maghanay naning tanan, Ginoo, that it will be according, Father God, in your will, Ginoo, according to your orders and your preparation, Father, in the name of Jesus Christ. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na naay kalaugan, Ginoo, sa imong makalakan, Father God. And Lord, salamat, Lord, na ikaw, O Diyos, ang among Jehovah Ruhi, sa among makinabuhi, na ngay namo, O Lord, pagsidunggan, alagaran, that you are a great shepherd sa among makinabuhi, and nothing is lacking ka namo, Father God. Lord, thank you, Lord, na ikaw, Lord, ang great shepherd, na able to provide, to guide us, Ginoo, hallelujah, and to protect us, Father God, hallelujah. Lord, thank you, Lord, that surely your goodness and your mercy, Ginoo, shall follow all days of our lives, Ginoo, and we will continue to dwell into your kingdom forever sa among mga kinabuhi, Father God. And Lord, thank you, Lord, for your faithfulness, Lord, that we can enjoy all the benefits, Ginoo, that you are so good, Ginoo, sa among kinabuhi, Father, in the name of Jesus Christ. And Lord, that your will be done sa among mga kinabuhi, in the name of Jesus Christ. Magpapalayon kita tampo sa atong mga kaugalingon, ang atong mga family, ang atong congregation, ang atong senior pastor, hallelujah, ang atong nason, in the name of Jesus, si Karayakay Yesua, Arayakanda si Karayakaya, let your will be done, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, anaang, Ginoo, ang imong alagad, karong gabi, Ginoo. Lord, ako ginapaubos ang akong kaugalingon diha sa imong katugangan, Ginoo. Let your will be done sa akong kinabuhi, nang imong kabubuton, Ginoo, angay na matuman, and let, Lord, establish your kingdom priority kanako, Father God. Lord, salamat, Lord, for the double portion, Ginoo, na naa sa akong mga kamot, Ginoo. Salamat, Lord, for the heavenly wisdom, Ginoo, na ikaw magkapadayon, Ginoo, magagamit kanako sa mga pinasahi ng mga pamaagi, O Diyos. Even, Lord, the creative mind, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, thank you, Lord, that you will bless, all the ministry na imong i-entrust kanako, na Lord, ang boldness, kanako. Let the spirit of fire will be burned kanako, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, nasayod ka, sa mga handog nako sa akong kinabuhi. And Lord, ako kaning ginatugyan diha kanimo. Let your plans, will be prevailed sa akong kinabuhi. And I know, hallelujah, you have a best, greatest plans sa ako, plans to prosper me, not to harm me, but plans to give me hope, Father God, and future, And Lord, I pray that nobody will have my family, Lord, I pray that nobody will have my husband, na ikaw lamang mahimaya diha sa iyang kinabuhi, na ikaw lamang, magahari o mag-aangkol diha kaniya, O Diyos. Lord, ikaw magapadayon, magapatubo sa iyang pagtubo, o mas lalong pa, ang iyang pag-ilaw, ang iyang paghigugma diha kanimo, O Diyos. Lord, continue to bless the work of His hands, Ginoo, ng kinabuhi ni Penpen, Ginoo, will be a servant light and salt, Ginoo, hallelujah, sa iyang trabaho, O Diyos, even, Lord, sa iyang family, relatives, and friends, Ginoo. I pray, Lord, that nobody will have my children, Ginoo, sa kinabuhi ni Kuya Kairos, Ginoo, ni Adrian, ni Lemuel, Ginoo. I pray, Ginoo, that you will cover them of your most precious blood, and nobody will have them, na ikaw lamang, Ginoo, mag-aangkol sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na magalako sila. Lord, nanalo ang beauty diha kanila, Lord. Nanalo ang excellency, the leadership diha kanila, and above all, nanalo ang dakong kahadlok nila diha kanimo, Father God. That the fear, Father God, diha kanila, ay kanimo, Lord, is the beginning of your wisdom, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will continue to put them in head at being a tail, Ginoo. And Lord, I pray, that you will continue to honor and obey your name diha sa ilang na kinabuhi, Father God. Lord, preserve the life of my children, Lord, and bind us with your one love, that no form of weapons of enemy shall prosper sa among makinabuhi, that my family, Lord, we are blessed, Father God, we are favored, Father God, we are protected by your blood, and we are well provided, sa among pamilya, Let your light, Father God, hallelujah, will be shine ka namo, Father God, na misan
asa mami ni Anto, Ginoo. Lord, will be kami, Ginoo, among kinabuhi will be a blessing, Ginoo. And ikaw, Diyos, magka-center sa among family, Ginoo. I pray, Ginoo, na ikaw daw magkapadayon, magka-bless, Ginoo. Hallelujah. Lord, sa among senior pastor, Ginoo, kay Dr. Professor Samuel Dongkol, Father God, Senior, Ginoo. Kauban kay Dongkol, kay Dr. Mami Rose, Father God, Dongkol, Lord, that your will be done diha sa ilang kinabuhi, kauban sa ilang mga anak, Ginoo, sa ilang mga apo, O Diyos, hallelujah, sa ilang mga in-laws, Ginoo. I pray, Ginoo, that nobody will have them, but only you, Jesus, sa mag-aangkol o mag-ahari sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-bless, patiha sa ilang kinabuhi, na ikaw pa, Ginoo, magkapatay, magagamit, diha kanila, Lord, sa mga pinasahi, na mga pamaagi, O Diyos. And Lord, salamat, Lord, that you will continue to bless, Ginoo. Lord, ang among international board, Ginoo, hallelujah. Lord, that your will be done, Ginoo, hallelujah, sa among mga leaders, Ginoo, sa among mga senior pastor, Father God, na ikaw lamang, Ginoo, mahimaya diha sa ilang kinabuhi, o ikaw, Ginoo, magagamit diha kanila, Lord, sa mga pinasahi na mga pamaagi, O Diyos. And Lord, salamat, Lord, that you will continue to bless, Ginoo, all branches, pastor, Ginoo, internationally, Father God, in all nations, for Gospel Church, Ginoo. Lord, we pray, Father, na ikaw pa, Ginoo, maghahatag ng usog diha kanila, O Lord, na sila, Ginoo, magamit pa, O Lord, sa mga pinasahi na mapamaagi, Father God, sa ilang mga branches, Father God, in the name of Jesus. And Lord, we pray, Father God, hallelujah, sa among resident pastor, Ginoo, Lord, sa kinabuhi, Lord, ni Pastor Cynthia Barsales, kauban ni Pastor Remy Barsales, Ginoo, sa iyang mga anak, Ginoo, sa Barsales family, Father God. Lord, let your will be done sa ilang kinabuhi, and nobody will have them, but only you, Lord Jesus, ang mag-aangkol o maghahari sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, for the protection, diha kanila, blessing upon blessing sa ilang kinabuhi, O Lord, na ikaw pa, Ginoo, magagamit sa ila sa mga pinasahi na mga pamaagi, Ginoo, for expansion of your territory and your kingdom, Father God. And Lord, we pray, Father God, hallelujah, Lord, sa among board, Father God, sa among church, Father God, sa Lakpan. Lord, salamat, Lord, that you will bless, Ginoo, among chairman, Ginoo, kay Kuya Sherwin, Kabwa, Ginoo, kauban sa iyang family, Ginoo. Lord, sa among church secretary, Ginoo, hallelujah. Lord, kay Sister Berlin, Lord, naliso kauban sa iyang family, Ginoo. Lord, sa among church treasurer, Father God, Lord, kay Teresa, Lord, Barsales, kauban sa iyang family, Ginoo, kay Kuya Jonathan Jimenez, kauban sa iyang family, Ginoo, kay Pastor Chito, Ginoo, hallelujah, Manago, kauban sa iyang mga family, Ginoo. Lord, hallelujah, si Kaya kay Pastor Cynthia Barsales, kauban kay Pastor Remy, Ginoo. Lord, salamat, Lord, that you will bind them with one love and unity, Ginoo, na ikaw, Lord, nagagamit sa ilaha, Lord, sa mga pinasahi na mapamaagi, Ginoo, for expansion of your territory, Father God. Salamat, Lord, sa lamitong kaalam na imong gihatag diyan kanila, even the creative mind, Ginoo, hallelujah, sa kanang preparation, Ginoo, hallelujah, even, Lord, sa mga plans, Ginoo, hallelujah, sa mga programs and activity, Ginoo, sa imong simbahan, O Diyos, na ikaw, Lord, mag-unite diha kanila, Father, maghahatag ng itlong kaalam diha kanila na magamit sila, Ginoo, for the kingdom's glory and honor, Father God. And Lord, salamat, Lord, that you will bless, Ginoo, hallelujah, ang mga church department, Ginoo, sa children's department, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na ikaw, Lord, mag-bless, Lord, for all the teachers, Father God, even, Lord, sa mga kabataan, Ginoo, na nag-attend sa among Bible school class, Ginoo. Salamat, Lord, that you will bless and preserve the life of the children, that nobody will have them, but only you, Jesus, ang mag-aangkol o mag-ahari sa ilang mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will extend, Lord, and the expansion of territory of the children's department, even, Lord, sa among mga follow-up class sa Pulo, Ginoo. Salamat, Lord, na ikaw, Lord, na mag-protect aning mga kabataan, O Lord, mag-preserve sa ilang life, Ginoo, that nobody will have these children, but only you, Jesus, ang mag-aangkol at mag-ahari sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, mga kapatayan, mag-bless, Ginoo, sa men
women's department, Ginoo, under sa leadership ni Kem, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-bless the life ni Kim sa tuon kapan sa iyong family, Ginoo, na siya, Lord, magamit ni mo, Lord, sa mga pinasahin na mga pamaagi, Father God. Lord, continue to bless, Ginoo, tanan namo, mga men's, Ginoo, na sila, Ginoo, magamit ni mo, Ginoo, sa mga pinasahin na mga pamaagi, Father, that you will nurture them, Father God. Ang ilang pagtuong, Ginoo, and they will stand, Ginoo, hallelujah, na sila, Ginoo, hallelujah, will be the head of the families, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, thank you, Lord, that you will bless, Ginoo, the women's department, Ginoo, sa kinabuhi na Teresa, kauban sa iyong family, Ginoo. Lord, I pray na ikaw, pagod, Lord, maghahatag ng isang kaalam kaniya. Nobody will have them, but only you, Lord Jesus, sa mga angkol na maghahari sa ilang kinabuhi. Lord, salamat, Lord, that you will continue to bless our women's departments, Ginoo, na ikaw, Lord, magpapatay, mag-nurture every talent, gift, and abilities diha kanila, na sila, Lord, magamit, Ginoo, hallelujah, as a life, Ginoo, hallelujah, sa ilang mga panimalay, Ginoo, sa ilang family, even in this church, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will continue to bless, Ginoo, the music department, Ginoo, hallelujah, Lord, sa leadership, Ginoo, ni Ati Chantel, Kabuan, Kabanabea, Ginoo, sa music team, Ginoo. Lord, salamat, Lord, that you will bless, Ginoo, the work of their hands, Ginoo. Even, Lord, magahanay, Ginoo, hallelujah. Hallelujah, maghahatag ng itong kaalam how to manage their time, Ginoo, na sila, Ginoo, magamit for expansion of your territory, Father, that even, Lord, sa preparation, Ginoo, sa upcoming, Ginoo, na mga events, Ginoo, sa Believers Retreat o sa International Convention. Lord, salamat, Lord, that you will continue to unite them with your one love and unity diha sa ilang kinabuhi, na ikaw lamang ang mahimaya diha kanila, O Lord, that you will bless, Lord, nurture every talent, Lord, abilities and gifts na naan diha kanila, Father God. And Lord, salamat, Lord, na ikaw magpapatay, mag-bless, Ginoo, sa Anita, Ginoo. Thank you, Lord, hallelujah, for the provision sa Anita, especially sa Anita, Kidapawan, Ginoo, na ikaw mag-bless, Lord, sa kanang mga organizer, Ginoo, facilitator, Ginoo, sa Anita, Kidapawan, Father God. Lord, salamat, Lord, for all the beneficiaries sa Anita, Ginoo, na ikaw, Diyos, magagamit ani makabataan, Father, as a life, Ginoo, sa ilang family o sa ilang community, Father God. And Lord, salamat, Lord, that you will bless, Ginoo, hallelujah, the Women's Development Center, Ginoo, the NOAA Project, Ginoo, the Food Bank, Ginoo. Thank you, Lord, for the provision, Father God, na kalimang institution na din, Ginoo, magamit for your kingdom's glory and honor, Father God. And Lord, salamat, Lord, ikaw mag-bless sa among nasod, Pilipinas, as you bless the Canada and Israel, Ginoo. Lord, you will also bless, Lord, among nasod, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na ikaw, Ginoo, maghahatag, Ginoo, o kalinaw, O Diyos, hallelujah, every leaders, Ginoo, hallelujah, na imong i-appoint, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, salamat, Lord, that the Philippines is yours, Ginoo, of nothing, Father God, hallelujah. Lord, will be destroyed our land, Ginoo, that you will bless, Ginoo, and every resources, Ginoo, gikan sa land of the sea, Ginoo. Lord, salamat, Lord, that let your kingdom come, let your will be done, Ginoo. Salamat, Lord, sa grasya, Ginoo, na imong ginabuhos sa matang usab, Ginoo, na ikaw lamang, O Diyos, ang may napasilugan, alagaran o pasalamatan, O Diyos. Hallelujah, oh Lord God, Orias Sicaria, Santin Handaria, Sicaria, Baba, Hallelujah, Sicaria. Lord, we continue to pray, Lord God, give us this day our daily bread, Lord God, Father, Lord, we pray, Ginoo, Lord God, na ikaw, O Diyos, ang padayon mga panimuhat sa matag adlaw sa among kinubuhi, Lord God. Lord, we pray that your will, Father, Lord God, for us to commune into thy presence, O God, every day of our life, Lord. So, Lord, kami padayon mga ampo, Ginoo, Lord God, that, Lord, ikaw maghahatag at increase, Ginoo, Lord God, sa among kauhaw, pagudong sa imong pulong, Ginoo, Lord God, help us to seek your face, Lord God, Lord, sa among mga kinabuhi sa matag adlaw, Ginoo, Lord God, Lord, help us, Lord God, Lord, na mga increase ang among mga devotion time, quiet time, diha kami mo, Lord God, Lord, because, Lord, we need you, Ginoo, Lord God, we need your guidance, we need you, Lord God, Lord, for your movement, Ginoo, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord God, Lord, we admit, O God, that apart from you, Lord, we are nothing, Lord God, Lord,
as we acknowledge, Lord, your presence, your holy presence in our lives, O God. Lord, kami Ginoo magapangita, di akan mo, Lord, ang imong pulong ni Gaimon, Lord God. Lord, as we seek, Lord, we will find, Ginoo, Lord God, as we knock, Lord God, the door will be open, Lord God. Lord, salamat, Father, Ginoo, nga ikaw, O Diyos, ang padayon, Ginoo, Lord God. Lord, among makaplagan, Ginoo, Lord God. Hallelujah, as we come to thy presence, O God. Lord, salamat, Father, Lord, even, Ginoo, sa among prayer life, Ginoo, Lord God. Help us, Ginoo, Lord God, to increase our prayer time, ya kanimo, Lord God, our personal prayer time, ya kanimo, Lord God. Salamat, Ginoo, Lord, that we will spend a time, Ginoo, Lord God, sa pag-ampo, ya kanimo sa matag adlaw, Ginoo, sa among kinabuhi, Lord God. Even, Father, Lord, help us also, Lord God, to be faithful, O Lord God. Hallelujah, sa among mga paghatag, ya kanimo, Lord God. Help us, Lord, to give what is due to you, Father, Lord God. Give us also, Lord, to have a generous heart, Ginoo, Lord God, ng among mga kasing-kasing, Ginoo, Lord God, that acknowledge, Lord God, that you have blessed us to be a blessing, Lord, sa among kasing-kataw, Lord God, sa among pamilya, Lord God, sa imong church, O God. Salamat, Father, Lord God, hallelujah, that we were so grateful, Ginoo, Lord God, for everything, Lord, na naa kami, Ginoo, Lord God, hallelujah. Help us, Lord God, hallelujah, nga mawala, Lord God, ang mga pagbagulbol sa among kinabuhi, Lord God, hallelujah. But, Lord, help us to be thankful, Ginoo, Lord God, despite in our circumstances, Ginoo, Lord God. Lord, salamat, Father, hallelujah. Lord, that it's your will, Father, to increase every aspect of our lives, Ginoo, Lord God. So, Lord, we continue to entrust, Ginoo, Lord God, even ang among mga panglawas, ya kanimo, Lord God. Lord, it is your will, Lord God, that it's our daily bread also, Lord, to have a good health, Ginoo, Lord God, to have, Lord God, hallelujah, the right mind, Lord, the right mind, O God. Lord, ang ginaan ko, Ginoo, Lord God, hallelujah, even, Lord, ang mga kusubog kabas kong, Lord God, sa matag adlaw, Ginoo. Thank you for sustaining us, O Lord God, beyond we could imagine, O God. Lord, salamat po, Ginoo, Lord God, for giving us also, Lord, destiny helper, Ginoo, Lord God, sa mga needs na mo, Ginoo, Lord God. Hallelujah, Lord, we also pray, Father, Lord God, Ginoo, Lord God, sa mga nagapangita o work, Ginoo, Lord God, Lord, sila makakaplag, Ginoo, Lord God, and salamat, Ginoo, that you will make them a blessing, Lord God, to the workplaces, Lord, may umihatag ya kanila, Lord God. Hallelujah, Lord, salamat, Father, sa imo, Lord, balay nga palimuhan, Ginoo, Lord God, hallelujah, sa akong kinabuhi, Father, Lord God, hallelujah, sa matag kinabuhi, Lord, sa imo mga alagad, Lord God, Lord, yung gatuon, nagasalis ya kanimo, Lord God. Father, thank you, Lord God, that everything, Lord God, we will experience, Lord God, Lord, your abundance of blessing, Lord God, we will experience, Lord God, hallelujah, Lord, hallelujah, that we are blessed and favored, Lord God, hallelujah, that nothing is lacking, nothing is missing, Lord God, sa among mga kinabuhi, Father, thank you, Lord God, and tonight, Father, Lord, we pray, Lord God, hallelujah, Lord, forgive our sins as we forgive our debtors, O God, Ginoo, Lord, karon gabi una, Ginoo, Lord God, ang acknowledge, O Lord God, that we have sinned before you, Lord Jesus, that we are a sinner, O God. And Lord, kung kami, Ginoo, kung amo ginaingon, Lord God, Lord, na dili kami nakasala, Lord God, Lord, we deceive ourselves, O God. And tonight, Father, Lord, we humble ourselves before you, Lord God, and acknowledge, Lord God, that we have sinned, Lord God, nakasala kami, Ginoo, Lord God. Lord, we ask for your forgiveness upon our lives, O God. Lord, pasayloan, Ginoo. Even ang among mga panguna, Ginoo, Lord God. Lord, ang among mga panulihon, ang among mga binuhatan, Ginoo, Lord God, na dili ka nalipay, Lord God. Lord, sa among ginaampo, Ginoo, Lord God. Lord, pasayloa kami, Ginoo, Lord God. Inui, Ginoo, Lord, ang among panulihon, ang among mga binuhatan, ang among mga nauna, Lord God. Lord, help us, Lord God, to walk into the righteousness, O Lord God, to walk uprightly, Ginoo, Lord God. Lord, we cannot live by our own strength, Lord God. Lord, we acknowledge, Lord God, and humble ourselves before you, Lord God. Forgive us, O Lord God. And Lord, tonight, Father, Lord, we also release forgiveness, Ginoo, Lord God. Sa among isip ka tao, Lord, yung naka-offend ka na mo, Lord God. Lord, I pray, Lord, release forgiveness, Ginoo, Lord, sa mga katrabaho na ko, Lord, akong pamilya, Ginoo, Lord, yung naka-offend ka na ko, Lord God, tonight, Lord God, I release forgiveness, Lord God. Lord, help me, Lord God, by your grace, O Lord God,
Lord, to forgive them, Lord God, with all my heart, O God. And Lord, mawala ang mga libot-kot, Lord, kasuko, kalabot, Ginoo, Lord God. Sa akong kasing-kasing, Lord God, na wala na ikahong, Ginoo, na magpapabiling, Ginoo, sa ako, Lord God, because it's not your will, Father, Lord God. Hallelujah, Lord, it's your will, Lord, for us to be forgiven. Lord God, to forgive, Lord, those who have sinned against us, O God. Lord, tonight, Ginoo, Lord God, hallelujah, Lord, salamat, Ginoo, Lord God, hallelujah. Lord, we release forgiveness, Ginoo, Lord, kanila, Lord God, hallelujah, and Lord, we pray, Ginoo, Lord God, na ikaw mag-bless sa ilang kinabuhi, Lord God, na sila po, Ginoo, Lord, makaila po ya kanimo, Lord God. Lord, tonight, Father, Lord, ang ginaampo, Lord God, ang kagawasan, likan sa mga libot-got, Lord God, kasuko, kalagot, Ginoo, Lord God, sa among mga kasing-kasing na wala na igahong, na magapabiling, Ginoo, Lord God, sa amo, Ginoo, Lord God. Thank you, Father, for cleansing our heart, cleansing our mind, Lord God, hallelujah. And Lord, help us also, Lord God, hallelujah. Lord, tonight, Father, amo gina-surrender, Ginoo, Lord God, Lord, ang revenge, Ginoo, Lord God, because your word said, Lord God, it is your, Lord, the vengeance is yours, O God. So, Lord, tonight, Father, Lord, amo gina-surrender, Lord God, kanimo, Lord, ang mga offenses, Ginoo, kanamo, that, Lord, you are a great judge, Ginoo, Lord God, sa among kinabuhi, Lord God. And Lord, you know, Lord God, everything, Ginoo, Lord God, we are just limited, Father, Lord God. So tonight, Father, among ginaampo, Ginoo, Lord God, that Lord, we surrender, Lord, kani mga offenses, Lord God, in the name of Jesus, diya sa imong kamot, O Lord God. Thank you, Father, hallelujah, Lord, na ikaw, Ginoo, Lord God, ang righteous, Ginoo, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord God. And Lord, thank you, Father, Lord, sa imong padayon ng pagdihog, Ginoo, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord God. Ikaw, O Diyos, ang may maya, Ginoo, Lord God, hallelujah, sa amo, Lord God, hallelujah, forgive our sins, O Lord God, as we forgive our debtors, O Lord Jesus. Our Father in heaven, forgive us our sins and us, we forgive those who trespass against us, Lord. Thank you, Lord, that despite everything, someone in the pangkuha, for the night at ang Lord. Thank you, Lord, that you have forgotten us from the paano mag-produce ng mga pangkuha. Thank you, Lord, for your endless mercy, Lord. Thank you, Lord, that despite everything that we have done with Christ, you have been with us, Lord. Thank you, Lord, that no matter how evil things that we have done to you, Lord, you with us, Lord. I also pray, Lord, that you lead us not temptation, but you lead us not from evil, Lord. Thank you, Lord, for giving us the power and the strength to do this, Lord. Salamat sa nangyari niyo sa mga aming Panginoon. Thank you, Lord, para tayo sa mga kalat ng salvations niyo. Para mag-protect ng mga sa mga evil temptations niyo. Thank you, Lord, na nakatulong sa mga prosper of righteousness, Lord, para mag-protect ng Panginoon and people with precious, Lord, and mga evil activities or something like that. Thank you for the kaya ng Panginoon of truth that you have us. Focus at Lord, o ito mga kakamatuoran mo. Thank you, Lord, for giving us the gospel of peace, Lord, and our fight to do living out your mind. Thank you, Lord, for giving us this shield of faith, Lord, to protect us, Lord, from evil things. And also, Lord, thank you, Lord, for giving us the Holy Spirit, Lord, to protect us, Lord, from the attacks of us. Amen. So, dalangin ko ng Ginoo sa atong mga kinabuhi, mag-aato kita sa atong mga tithes and offering o atong i-prepare ang atong mga halad o kini atong pag-aampuan. So, mag-aampo kita. Our most precious Heavenly Father, Lord, as we continue to pray into your name, Father God. Lord, salamat, Lord, sa ikaw, Lord, ang Jehovah Jireh, Ginoo, sa among mga kinabuhi, that your provision, Ginoo, shall be seen, Ginoo, Lord, sa among kinabuhi, o ikaw, O Diyos, nakakita kung sa, O Diyos, ang among mga panginahanglan, Father God. And tonight, Ginoo, ana, O Diyos, ang imong mga kanakan, Lord, na nalo na kalipay, Ginoo, ang masinumanon na mga
balik sa ilang mga ikapulong ng ilang halal diha kanimo o Dios. Lord, dawata kani mga monetary operate namo Ginoo o kani o Dios imong panalaginan Ginoo for expansion of your territory and your kingdom, Father God. And Lord, salamat Lord sa mga kamot Ginoo na naalo na kalipay Ginoo na magahatag diha kanimo o Dios. Ikaw Lord magabalik og siksik liglig at maapaw ng panalangin diha sa ilang mga kinabuhi, Father God. And Lord, salamat Lord that you will continue to bless Ginoo all our resources, Father God. Thank you, Lord, na ikaw lamang Ginoo ang ay namong pasinunggan halagaran ng kanitanan namong ginapasalamatan diha kanimo kay ikaw o Dios ang tumuran sa tanan namong mapangnahanglan. O kanitanan o Dios among ginabalik ang dungog ug himaya ug kanang pagpasalamat alang lamang diha kanimo o Dios. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen and amen. Praise the Lord. Mag-aampo kita sa pagsira sa ato ang panibahon karong gabi una. So, our most precious and heavenly Father, Lord, we thank you, Ginoo Lord God, sa kahumanan sa among mga dahil, Lord God, pagsimba karong gabi una, Lord God. Salamat, Ginoo Lord, na ang among mga pag-ampo, Lord God, among na naangkol, Lord, ang kadaugaan, o mga tubag, Ginoo, sa among mga pag-ampo, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo Lord, no? Lord, kaning mga pag-ampo imo silwan sa imong habilin na dugo, Lord God, nga dili mga bayan nakawag diya kanimo, Father Lord God. At salamat, Father Lord, nga kining mga pag-ampo imo really come to pass, Ginoo Lord God. Salamat, Father, nga ikaw, Lord, ang padayon, Lord God, nga mahimaya, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord God. At Lord, for this, Lord God, another week na among pag-aatubangon, Ginoo Lord God. Father, we trust, Lord, ang among mga kinabuhi diya kanimo, Lord God. And salamat, Ginoo Lord God, for continually, Lord God, blessing us, Lord God. Hallelujah, Lord, for making us victorious, Lord God, in every conquest, Ginoo Lord God, nga among ginaagian, Ginoo Lord God. Salamat, Father, Lord God, nga lead our banner, Lord God. Hallelujah, Lord. And salamat, Father, nga ikaw, Ginoo Lord, ang padayon nga mahimaya, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord God.
Lord, thank you, Lord God, given sa mong pagpanguli karong gabi una Ginoo. Ako ginaampo, Lord God, na ikaw, O Diyos, na magatabon sa imong habilin na dugo, nga mag-aabot kamo Lord God, sa among mga panimalay na safe and sound, Ginoo, Lord God. And thank you po, Lord, sa paghatag mo, Lord God, o maayong katulugon, Lord God, o rest, Ginoo, sa matag usa ka namo, Lord God. Thank you po, Father, Lord God, na ikaw, O Diyos, ang magpadayon, Lord God, magabalik sa among kusubog, kabaskog, Lord God, para sa ato sa ugma, Ginoo, Lord God. Thank you, Father, Lord. Hallelujah, for continually, Lord God, na among babati, Ginoo, Lord God, ang imong presensya, Lord God, sa matag usakan namo, Lord God. O tanan, Lord, among ginaampo sa pangalan sa among maluluwa sa Ginoong Jesucristo. Amen at Amen. Mayong gabi sa ato ang tanan, dalay ko na atong luwi ng Ginoo.